Yabantase hlalani phansi ke sanihlalani phansi. Yabantase at least ngoku noko ndehlile kulaa msindo bendinawo from emini. So ndifuna ke ngoku sithethe ngale nto ka-cupcake. You understand? So bantase makudanyaze eklasini ke kucaca uba nikhona sizodinga idala nto ka-cupcake fast. Mamelani ke into eyenzekayo. Njengoba bendisitsho kuni emini into nokubana u-cupcake uthi kukhatshalya umpuku makavule i-unit ezawuphanda ezi allegations zenzekayo ngoku kuMadlanga Commission. Right? Uthi makuvula i-special unit. Xa kuvula i-special unit bantase, we need to understand into nokubana xa kuvula i-special unit, we need to understand into nokubana kuzafuneka aba bantu bafunelwe accommodation. You understand? Kuzafuneka aba bantu benze overtime sometimes. Kufuneka bepayile for low overtime. I-flights, kufuneka bebhatalelwe i-flights for low investigation bazabe beyenza and all of that. Right? On top of that, our president is paying 2 police ministers. Ubhatala uTachusta, ubhatala uMpuku. Boyi-2 aba bantu babhatalwa full pay. You understand? That is a waste of money. Upresident uyayibhatala iMadlanga for yonke lento bayenzayo. Upresident uyayibhatala i-ad hoc committee for wonke laa mdlalo wenziwa phaa. And i-ad hoc committee, I think sometime last year they were complaining about kukho into abangenazo kwathini funeke zongeziwe ibudget yabo yazi yancinci kwathini ngathi bafuna ukongeza ibudget. Sit. And ke ngoku bantase eyona nto funeka ni-understandile yinto nokubana upresident angenza loo nto afuna uyenza, but upresident also reports to us. Upresident, yes, nguye i-citizen yalapha eSouth Africa ephezulu, but then ureporta kuthi. So thina xa sikwazi ukubukela ipresident isenza ii-decisions ezinjena, okay, before sifika nakwi-decisions zikapresident ezicaphukisayo, masithethe ke ngabantu athi upresident maba-investigatwe. Le list yaba bantu ndizazama uyi-athatsha apha. uTachusta, le minister suspendiweyo ayikho phaa. Ulo mntana ngubankana nomnye ongekhoyo, nguTachusta nabana, uSibiya akekho phaa, uSikwapa akekho phaa, uSikwapa ungubani, uKlentyi akekho phaa uKlentyi. So andiyazi kuhluzwe phi kwathiwa yiyo ilist ezawuinvestigatwa lena kwathini. Ndiyaphinda ndiba nomsindo, but guys, we need to make the president understand into nokubana akho kwavula zibhuqe apha. Le country yona yeyethu, sithi abamnyulileyo sathi makabe phaa and sithi ke ngoku abazamehlisa. You understand loo nto leyo? So we need to understand that singahlali nathi and as much as abantu besithi hayi suka nizawuthetha ku-social media ningenzi into kwathini, maybe we are not required to do that. Times have changed. We are not required into nokubana sisuke ezindlini zethu sihambe union buildings siyotoyitoya. Maybe that is not what is required of us. Maybe what is required of us into nokubana sihlale ku-social media sitsho ba asifuni le nto. Sitsho yabona abantu bavotayo baka-Big Brother almost 12 vote for bani every comment section oyibhaqayo. Maybe that's what we need to do. Maybe sifuneka sonke sifike kwezi news outlets as TikTok pages zabo or whatever they have, because we are on TikTok and we are on Facebook. Sithetheni phaa guys, sithetheni phaa, sibe ne-hashtag estrongo etshoyo uba sifuna ii-arrests ngoku nothi kudala. Asizulinda enye i-unit ezawuvulwa iphinde nayo ibe corrupt kanjani, because we can see into nokubana yonke laa cluster ifuna uqalwa phantsi. So 10 sizaphinda sithatha abantu siba-investigatayo siphinde sithi mabayo-investigate abanye, because as soon as ifika phaa loo unit, if ukuchuzwe abantu abayi-10, i-5 of them is going to be corrupt cops. Nas funga mabamba, it is going to be corrupt cops. So what are we doing about it? Because upresident ureporta kuthi, ndiyabuza futhi, what are we doing about it? Masisebenziseni i-social media lesinayo. Sisebenziseni i-social media sithi sifuna ukubona i-arrests. Sifuna ukubona i-arrest ngoku nothi kudala, because if ibindim lo benzela nto okanye if ibinguwe okanye ngusipho wase-next door ngekudala ebanjiwe. Lo minister lo uTachusta nanku ngoku ebevezwa phaa ngu-Witness E esithi into nokubana
emfuna umbhalisa istatement se-fake. Umbhalisa istatement se-fake. Siva nathi baliluzwi lakhe, but uzawufika ayiphike after 3 months. Nasi uzawufika ayiphike after 3 months. Akakho nobakho kwilist yabantu aba-investigatwayo. And we are still not pissed off. I'm not saying masiye kwi-union buildings. I'm not saying makutweni. I am just saying bana let's call into nokubana ku-arrestwe abantu. Ku-arrestwe abantu, because if upresident wethu nyani nguye lo uprotector aba bantu, makabanjwe naye. Makabanjwe naye. As much angazange report emntwini, as much as yena wenziwa one phone call kuvulwa unit, makayazi into nokubana ureporta kuthi. That's all I'm saying. That's